Ewlîyawunê Tuncelîye ra jû kî Momo Sir o. Amo Tuncelîye de, Mazgerd de, Muxundîye de mekan gureto. Ey ve olvozê ho Kurêş ra keremete misna jumîn, penîye de jû bîyo pîr, jû bîyo toliv. Ewro ma Momo Sir ser o vindeme. Şindoro pîr û toliv sima rê dame naskerdene. Raa Muxundîye xeylê derg a. Dormê rae de sar hêgay ramitê, vas çinito. Ma rae ra rastê dewizunê Sordî ameyîme. Çor ponc cuamêrd verê motor de gureyênê. Kot beno bibo, omnon dewizu rê roniştayene çin a. Yî omnon binê tîj de wertê araq de manenê. Hem ho rê hem mal û gawunê ho rê gureyênê yî. Hen vo ke zimiston mal û gayî kî yîne weyîye kerê eve qatixê ho. Ma wast ke hem yîne raoroşnîme, hem kî yîne nas bikerîme. Şîme lewê dîne, yîne motor vindarna. Yîne de eke qesey kerd, misayme ke dewij dest erzenê jumîn, jumîn rê ordim kenê. Çi rindok o ke na odoto vire hona yîtawu de yeno dîyaene. Virende şîme lewê ap, dey de qesey kerd. Ma ve xêr apo. Xêr amê, sare çiman ser. Sima xêr amê. Xêr bendo. Kêf alem, zamet, zametê ma zof o. Na sate her ma do, tu çutir ya, wes a, rind a? Sağ olasın, rind a, sima wes be. Heq kederê sima nêdo. No vas yetîyo, yê min o, yê min o. Nî domonê tu yê? Nê, cîranê min ê, jûyîn de yardim keme. He, virende, virende vasê tu çinenê, sanenê patose? Her kes yê xo çineno, sira patos amê jûyîn de yardim kenê. Vasê dîne qedîya? Nê, dîne hona esto, îne hona ci nêsanito. Xeyle. Yê min o daha sole qedîyo, ê dîne hona mendo. Xeyle malê to esto? Malê mi çin o, tek di sarê dowarê min o, di mangê. Zov hêgawu ramena, genim ramena, cew ramena? Genim rameme, her parçe parçe ponc ses donim hêga hen rameme. E, genim benê kot rîne ra? Genim beme Goydepe. Harî. Uza rême ra, pê motor beme, pê motor cême ame. Ma dîne de gurayîme, vas est patose. Ma xêr bira. Çutir ya, rind a? Sağ olasın, teşekkür. Sima se kenê? Weşîya tu bira, ma kî rindîme. Çi vao, kamcî dewe ra yê? Ma Sorde ra ma. Ta se kenun, çi vao? Vas saneme ci. Besenîkenê genim cew birayme, vas se kenê? Vas genim ci esto, fîkê ci esto, cew ci esto, her çî ci esto. Devam edin. Nê pewcey çut oncenê dewe? Kemo xararo, kemo motor, ramux beme çê. E, benê ney se kenê vas pewcey simer? Zimiston dame heywano, dor çimî. Beme xaşî, ben da dor xo. Zimiston. Xeyle mal esto dewa sima de? Esto, esto. Mal hurdî çin o, dor pîl esto. Dor pîl esto. Nîne na vas kenê simer, danê dor pîl. Ha, dorî dame dor zimiston. Pê teniko, pê yê mêm darme dame, beme xo dame dor xo. Peyê coy Welî ra ma pers kerd. Yîta roj çutir vêrêne ra? Ey ma rê qesey kerd. Çi kar kena, se kena? Ama xo rê dor keme weye, reçberlixin keme, genim rameme, hêga rameme, fîke rameme, cew rameme, ma gelîrê ma jî nîra yeno. Pê mal dor xo rê xo geçinmiş keme. Zov karo de bîn de nîye? Halê ma nawo. Zov karo bîn de nêgurena? Nê, xo rê dewe derîme. Ma cayê ra nîsonme. Ma na yaş ra tepîya şîme kotî? De meslege destê ma de çin a, îsê çin o, karê çin o. Ma kata şîme, şîme kotî bigurîme, şîme jî kes ma nêcêno îs. Ma se bikîme gerek. Domon estê? Nê, nê, çin ê. Nêzewejîya hona? Nê, zewejîyo, ma ayrılmış bîme. Ayrılmış bîme, ma anlaşmış nîbîme, ayrılmış bîme. Çinay rê bî ca? Ma îşte, ma ra têdima nîşîme. Anlaşmış nîbîme. O ama jî ray ra nîşî. Ma dewizû ra birayme ra, oncîya kotîme ra raye. Çike na dewe ra dot hona xeyle raa ma esta. Penîya na raa ma Muxundî ya. Some hurênda Bomosur û Bomosuro. Verva Tîj ra ma ve xêr. Ewro Tuncelîye de, Muxundîye de some mekanê Bomosur. Bomosur, pîyê Bomosuran o. Aşîra dey ra vanê Bomosuru. Bomosur waxto ke amo Muxundîye, bono hu îta virastê. Îta temel do piro, dês no ro. Taê vanê ke Bomosur ve Kureş ra Qale Baxin de pîya erjîyê firine. Keramete hurdmîne pîya misna padîsa Alaaddîn Keykubat. Dora tepîya Kureş şîyo Nazmîya de dewa Kuresu, Bomosur amo îta Muxundîye. Ma vanê ke Sureke Kures esto firine, Baxin de. Lewe de Bomosurik bîyo. Yê hurdmena pîya estê firine, tu toa heşîya pê? He, vanê eştê firine, şodir çewrê firine kerdî ra ke zimêlanê dê pêro bîyo buz. Ya Bomosurik tey vîyo? Hurdî bira tey vî. Bomosurî Kureşiş tey vî. He. Bomosur ve Kureş ra bira yê? Vano, kam vano biray, kam bira nî. Bira nî. O ju aşîr o, o ju bira o, yanî ju aşîr ra o. Bamasur ju aşîr. Yanî Bamasur hîrê birayê xo estê, birayê qij Bamasur ama Kureş nîyo. Kureş kelê xo Bamasur birno. Yanî ama Baxin de Kures ve Bomosur ra esto firine. Henî ma hem vajîno. Pîya heval wî, pîya şî, pîya fetelîyê lewê jumînî de wî, pîya yaxalamîş kerdê zalima, pîya eştê firin. Vina to qarşî de hînî esta. Vanê, yanî pîl vanê, pîlê ma vanê, qesî kerdê. Vanê gora xo uja wîyo. Çeşme ortê gora dey de wî. Ano îta tepe esto ortê dewe de, vanê tepê Bamasurî, Bozike. Ke uja tirba xo esto kin, mezela xo esto, ma nêzanenîme. Qesî kerdê yanî. No mekanê ma o yanî. Ucax, qarşî ra duwar örmüş kerdo. Amo, Kureşiş qarşî amo, go nişto heşe, mor kerdo xo dest. Amo selam dê ci, vato ke tu canlı yürütmüş kerdo, vato yürü duvarım. Î tirkî vato. Yanî Bamasuriş yürümüş bîyo, amo îta vineto. A îta kemerê xo esto, temel esto, na bonî de yanî. Kemer nêro. Bomosuru Tuncelîye de ju aşîr a. Kalikê na aşîre Bomosur o. Mekanê Bomosur Muxundî ya. Muxundîye Mazgêrt ser o sae bena. Îta jêdîyê, bîyê silxet, axme Tuncelîye bîyê, şîyê zov sukuno bîno. Taê nustox vanê ke Bomosuru hîrê biray ra amê. Nîne ra taê Pulimirîye de dewa Taxtî der o. Wuyê bînîk oncîya Pulemurîye de dewa Gersunot der o. Nîne ra vanê domonê Şahverdî. Birao bînîk Muxundîye de Bomosur o. Ju dewa dînêk onc Mazgêrt de Şobege der a. Sezerê dînêk a dewe der o. Sezere çarno tirkî. A sezere de vajîno ke Bomosur serra 1170 de şîyo Şobege. uza mendo. Serra 1197 de uza merdo. Lazê dey Sey Welî hurenda dey gureta. Vanê ke hîrê lazê Bomosor bîyê. Nî Sey Momud o, Sey Îvrayîm o, Sey Qasim o. Taê kî vanê ke çor lazê dey bîyê. Nî Sey Wuşen o, Sey Heyder o, Sey Îvrayîm o, Sey Momud o. Sey Heyder qe nêzewejîyo, ozev merdo. Sey Momud kalikê Sey Momudun o. Sey Îvrayîm yîyê ke Şobege der ê, kalikê dîn o. Sey Wuşek yîyê ke Kupik de, Qurqurik de, kalikê dîn o. Hama nîyajnîya ke ma yîta tey qesey kerd, a kî vana ke Bomosoru hîrê bira yê. Dîne ra jêdî yê. Bamasur ucaxê ma o. Ma zanim 800 ser, 900 ser avêr Bamasurij amo na dewanê ma pêro fetelîyo. Kitabê dîn domanan wendo, mi goş nê ser. Amo, birayê qij Bamasurij o. Amê Qirqiri, Kupik, amo na çewre Dêrsim, Dêrsim de vineto, şî Konya, şî vinetê, îşte birayê qij amo îta yerleşmiş bîyo. Baba Mansur çon biray vîyê? Hîrê. Hîrê biray vî. Yî birayê bîn kata şîyê? Birayê bînê jî şîyê Xozat, Oxça, Dewrêş Cemal. Ju Dewrêş Cemal wî, o bînî jî Dewrêş Cemal, Oxça, Oxça nêwî. Ju bînî, hîrê biray. Hîrê biray qijê xo Bamasurij o. Bamasur amo îta vineto. Îta ra ça vato Muxundîye? Vanê ke corê na Muxundîye de çimeyê esto. Bomosur sonde uza koto ra, sodir ke usto ra, mordemê leyê ho ra vato ke mi hewn dî. Hewnê ho dey rê qesey kerdo. Çi hewn dîyo, çi qesey kerdo, kes nêzoneno. Na qesê dey, yanî mi hewn dî, fek ve fek fetelîyo, bîyo Muxundîye. Yanî cao ke Bomosur hewn dîyo uza o. Dey fek ra vanê Muxundî. Na dare waxtê Bomosur ra menda. Nika endî bîya husk. Yîyê ke yenê yîta, na dare ra kelê ho birnenê, mom fînê ra ci. Kes na dare nêbirneno, nêsikneno. Dora tîpa Kures roza amo diyarê Bomosur. Bomosur nîyado ke Kures ha ko de nişto re heş, mor gureto destê ho kerdo qamçî, verva ci şîyo. Cawa ke Kures ve Bomosur ra resê pê, dotê na derî yo. Uza nika mekanê Bomosurî yo, sarê Bomosurî sono uza mineta ho kenê. Vatîsê tayîne ra gore bira, vatîsê tayîne ra gore olvozê Bomosur Kures, na ko ra yeno Muxundîye. Bomosur nîyadano ke Kures nişto re heş, mor destê ho de kerdo qamçî, cor de yeno. Wik yeno ke verva ci şoro. Yanî, Bomosur kam o? Bomosur? Ma Bomosur ke evkunê, seydunê. To Bomosur sero çîyê zonena? Mesela zon, zon. Kam o Bomosur, kotî ra amo? Ma ez nêzon kotî ra amo. He, Kures nîseno re heş. Gosu cêno rameno. Bomosur ke urzeno ra nîseno re dîvan. Dîvan oncenê. Dêsa. O kî dês yürümüş keno. Kuresiz sono destê seydî, vano demek ke kirameta to hona mi ra zêde ra. Ya. Bomosuro seydunê ya kî seydu hezveta Bomosuruna? Seydunê. Bomosuro seydunê. Kirameta dey kî hên vêca. Ey kî dês ramito. Yîta vero cey toa cem guretêne, to toa yeno ra tu vîr? Zaf girotêne. Ma rocîya Xizirî girotêne, rojê Xizir Elyas. Ma awe nêşimitêne, ma ra vatêne awe meşimê ke şima kamî hewnê xo de vînenê. Ma rocîya xo girotêne, îftarê xo kerdêne ra, ma ameyme îta cimat. Milet bîne pir, a na ucax virênî de esto. Na ucax. Qazanî nînî ser, çorba potêne. Çor qirban, ponc, hot, şeş, çend ki bî yanî. Cem civat girotêne, pêro zimêne, bewrêne, mûmê vistêne ci. Yanî to ra se vajî? Îşte naw çend serr naw sıkı yönetim, îşte kam şî nîyamê, kam îta ra sirgûn bîyê, kam xo ver ra şî, kam domananê xo ver ra şî, kam amo, kam nîyamo. Îşte nika ma ênîme, disa şonîme naw çend serr o, çok şükür. Rind o yanî, gelenê xo, gîdenê xo, qurbanê xo, nîyazê xo, rind o yanî. Yê ke yenê ta, yenê na meka, jêde çinay rê yenê, yenê senê minete kenê? Ya, vengê Heqê xo danê. Baba Mansurê îtîqatê xo estê. Mekanê ma o, wayîrê ma o. Ma ra, ci ra rica minetê kenîme. Ênê, sa şifa ênê, sa heqê xo ênê, sa xizmeta xo ênê. Her kes, her kes sa çê ra êno yanî. Jêde nîya heşîyo pê. Apo ke Nazmîya de verê bonê Kureş der o, wu vano ke Kures nişto ro şer, şîyo Muxundîye. Bomosuro çikê Kuresu yenê apo? Bomosuro pîrê Kuresunê. Kuresu Bomosur lewno desta ya. Ha. Kures soz da, yeqrar do raz. Peki, Kures ke Baxin ra amo, Muxundîye ra amo, dora tepîya qe şîyo diyarê Bomosur, toa jumîn dîyo? Wellahî ez ey nêzon, nêşîyo. Mi ema zu raye şîyo, Muxundîye, nîsto ro aslon şîyo, qamçîyê xo mor bîyo, şîyo uza de, duwa, Bomosur duwa sero bîyo. Uza lewno desta. Se kerdo, se kerdo lewno desta? Vato, Kures ke şîyo, aspor bîyo, aslan bîyo, destek mor şa bîyo, qamçî. Eke dest nano ro. Vato, Mansur, duvarı yürüt. Vato, duvar birame. Ê ma vato, ez be, yê mi, yê to canlı, yê mi cansız ama hîmet ke ez birayim, ez çitur birayim. Kureş hîmet kerdo, duvarı örmüş bîyo. Kureş nafa şîyo, o amo ke bêro lew Kureş dest ano, Kureş vato, yê mi canlı, yê to cansız o. Öyle, Kureş lewno dest. Bomosur, dêso ke ser o nişto ro a dêş, verva Kureş şîyo. Jumîn dîyo. Bomosur şîyo ke destê Kureş paç kero. Kureş nêverdo. Vato ke, yê mi ro tede ro. Ez nişto ro ci amo. Yê to ro tede çin o. To dest fişt ra ling verva mi ama. Keremeta to dayîna jêder a. Ez lew nan to dest ra. Kures şîyo lew no destê Bomosur ra. Coka ro ke Kuresu bîyê tolvê Bomosuru. Cao ke yî restê pê, nika mekanê Bomosurun o. Dêso ke Bomosur nişto ro ci, yîta ro. Nika wayîrê na bon, a dêş sero dêsena virasto. Hondaya ke reça a dêsê Bomosur osena. Sar yeno yîta paç keno, çilu fîno ra ci, minetu keno. Derdê ho rê derman wazenê. To toa şîya uza? Şîne, şîne Muxundîye. Şîya Muxundîye? Ya, mi çêna xo berde. Se kerd uza? Ma se kerd, a sewe tede vinetîme, tenê, ma xo rê dîk mik ber sara birna, xismete kerde. A sewe ma çilarix milarix nay ro, sodir ma çêneke guret ameyme. Çêna mi bolmîş bîyêne. Bîye rind? Ya, ha. Na nîya haza to ro poşeto sipî dest. Nika rind a, henî ma? Rind a, tenê sindirê xo esto axir. Verê coy yîta dewresu, pîru cem girêdo, keremete misna. Ma ve xêr. Xêr ve selamet. Wazon xêr mendo. Wazon ke tu nas biker. Fidan Acar. Çond serr der a nîyajî Fidan? 39, 39. Vero zê îta vîye ya kî zovî ca ra ama îta? Mamikî de vîme. Kamcî aşîre ra wa? Kureş. Kureş a. Kuresuz a. Ha, Kuresan. Tu çond serrî yo na dewe der a nîyajî? 20 serr a. Tu newe yena ta ya vero zê ama? Vero zê ra ke amune, ez amune îtka yanî. Tek nika nî yanî. Tu ra ke pers kerd, vaj Bomosur kam o? Mi ra se vana, çut cewab na sual dana? Bomosur îşte zu jar a, milet nîwes beno, yeno îtka, îşte îtka ra wes sono. Yanî nî em zoneme. Ondan sonra her kes yeno îtka mumê xo fînere ci. Ondan sonra sewa yenî yeno îtka. Îşte henî. Ya kot ra amo ta, se kerdo toa, keramet awe esta, çin a? Keramet awe esta îşte. Bomosur nişto re dês herhalde. Ondan sonra Kureş ci rê eyvala kerdo herhalde ke. Fazla yanî nîzonen ki artık. Honde ho zonen yanî. Böyle yanî, nîya qesey kerdo yanî. Milet. Milet nîya qesey kerdo. Vero zê îta na mekanê Bomosur de toa cem girêdenê? Girêdenê. Girêdenê. Se kerdêne? Mesela virende ra îtka saz çalmis kerdêne. Ondan sonra çorba dayvê ser. Çorba girîyêne, nîya bojî kerdêne orte çorba, nîya ci ra vetêne, hîç nîvêsêne bojî ho. Hîç nîvêsêne nîya. O şekil yanî. Keramet aw zof a yanî. Peki wes war ve, Haq raj bo. Sağ olasın, sima kî wes war ve. Na bon de jare zerre pirên de dardebîyayî ya. Kes nêtorono destê o pano. Nîyajnî, çi va o zerre tay de? Nê zîyarê. Zîyarê. Zîyaret ortê der ê. Ma ke wişno pî û kalikanê xo ra. Çubuxî, yanî kunê qilafetê goverçîna, kunê çi? Nê, henî ma? Nê, pêro jû yanî. Pêro jû zîyarê Bamasurij ê, yanî Bamasur. Kes nêvînenê. Wayîrê çê, serrê de ju, rojê Xizirî ke amê, cem ci vat, qurbananê xo serê birnenê, şûnê, kefenê dîn jê kefen pîştê tê, yanî pîştê tê. Şûnê tertemiz rêna pîşenê, darde kenê yanî. Milet êno şono, kelê xo birneno. Her kes nêvîneno. Wayîrê çêyî, o jim, yanî yan cînî yan camêrd, jû şûna, xizmeta xo kena, qurbananê xo serê birnenê, cem, cevat. Yanî hîne qolay nîyo yene, rastgele bêrê rakerê, qayt ci kerê, çi esto, çi çin o, yanî nêverdenê. Îzin nêdanê ci, her kes çekilmiş beno, terseno, axir êno. Çinay rê tersenê nîyajnî? Giran o, kiramet sahibi, vanê Bamasurij kirametê xo estê, zîyar o, yanî xof kenê ci ra. Yanî ci ra xof kenê, her kes qolay nîyo ke bêrê raderê, qayt ci kerê, çi tede esto, çi çin o yanî. Ma nêdîyo. Tu toa dî nîyajnî zerre de, çîyo ke zerre de çuya ya kî zof çîyo bîn o? Yanî çuyo. Çuyo. Çuyo, çuyê xo îşte zey çuyo, çuyê ke cênê xo de, hînî ma ra hînî qesî kerd, hînî vatê. Ma xo çimanê xo nêdîyo yanî. Ma ra hînî vanê. Tu qe nêdî zerre senê çuya? Nê, mi nêdîyo. Mi nêdîyo. Qe meraq nêkerd? Çi meraq bikir? Her kes meraq keno ama nêmusenê ci. Ya. Çinay rê ci nimusnenê? Ci nêmusnenê. Rê hîne pîlanê ma, pîr rayweranê ma, kalikê, pî û kalikê ma rê hîne vato. Yanî her kes nêvûne, kiramet o, xiraw o, nê zîyarê sirr o, sirr. Vanê sirr o yanî. Her kesî ke dî, her kes ke dest na pira, her kes ke, vanê şonê herêdînê. Hînî vanê yanî, ma hînî uşno. Kerameta ho çi va nîyajnî? Yanî ça tersonê, milet se kenê? Ma axir êno, miletî ra axir êno. Tersenê, vanê ma hewnê xo ne vînenê. Rahatsız benîme. Yanî tersenîme. wayirê çê rê muso. Ya kunê sene qilix, se kenê? Ju vano marê sur o ma dîyo, bîyo mar. Ju vano ma dîyo bîyo goverçên zerrê çêyî de. Îşte çêneka azev a, kunê qilafetê çêneka azev, fetelîno zerre de. Wayirê çê dîyo yanî. Ma ra hîrê çar pîyê ra avêr dî yanî. Hînî qesî kenê. Nî jar kot ra ame îta nîyajnî? Ma no zîyar ez ke zanena ju Bamasur na qarşî ra amo. Yanî ame no melmeket, ame no dîyar zîyaran fetelîyo. En dima ame no dewe de êrlî bîyo, vineto yanî. Jû jî kotî ra amo, çey ra amo nêzanena. Ya, çond tenê zerre de? Di tenê. Di tenê? Heya. He. Ma nîyê ke tarê çi va nîyajnî? Kitawî, tewrekî, kitawî. Na kitawî, na pey de estê. Pey ambara de. Yê kitav yê kamî yê? Kitav Erebçe estê herhalde, Türkçe estê. He, Türkçe. Wanenê, çend serrî ra avêr ke basmış kerdê, heqê Bamasûrî de yazı yazmış kerdê, kotî ra amo şîyo kotî seke, ê kitav kam mereq kerdê, wanenê. Ya kitavê ke Bamasûr tey nuştîyo wî? Tabî o yo. Pîlê ma hînî vanê yanî. Yanî na kitavu de Bamasûr sere qesey estê, mesele estê, coka sima ta darde kerdê. Kelê xo birnenê, çira fînê ci, yanî îtîqatê xo estê ci ra. Ma jaro her kes bese nêkeno vezo. Ti vana pîr rayver yeno vezeno. Na kitavo her kes ta ra vezeno yek? Wayirê çê. Wayirê çê vejeno. Na kitav ta ra vetenê xirava ti vana? Wela nêzanena, pers kirî wayirê çê ra. Ta vetî nêvetî hela ez şima ra vana. He. Wes war be nîyajnî. Sağ ol. Meymanê ke yenê îta, tey teverik benê. Taê na teverik benê zerrê çêyî de darde kenê, taêk benê wenê. Îşte ma ênîme, şonîme ucaxê ma û ma kelê xo birnenîme, mumanê xo fînîme ci. Çiralixa xo nanîme ro, tewreka xo cênîme. Kam ke êno şifa cêno, îtîqatê kamî ke esto, kam ke îtîqatlî êno, boş nêşono. Ama îtîqatsiz jî êno, fayda nêvîneno. To her serre yena îta nîyajnî? Na heme heme her serre yena. Na hîrê çar serrî jî yena, ponc aşmî, çar aşmî vindena. Tu ke ama îta, tera na mekanê Bamasûr ra çîyê bena tey yek? Tewreke bena. Wele bena. Se kena? Bena dana domana. Jû nêweş kuna, kuna ortê awe kena çarê îna ra. Yanî şimenê. Îtîqatê ma esto. He. Teverik dîye tey bena. Tewreke kena ortê, êna kelê xo birnena, muma xo fîna ci. Tewreke na abla kena ortê bêzi, kena ortê nayloni, girê dana, dana ma, ma tey benîme. Ma to toa teverika ke berd, toa domon ke bîye nêwes da ci? Dana ci, qey ke nêdana ci bena ma, dana ci, îtîqatê ma esto ke ma îta ra piş kenîme benîme. Mekanê Bamasûr îta o. Mezela ho kotî ya, kes nêzoneno. Taê vanê ke îta ra, îta kotî ya, nêzoneno. Heso ke, ya kî şêro ke Kures nişto re ci amo lewê Bamasûr, yî se bîyê, yîne kî nêzoneme. Hama moro ke Kureş kerdo ho dest, ma reça dey ramite. A reçe ma berdîme dewa Mazgêrt, Qawune. Bono ke na mor tey ro, ma şime a bon. Şîme ke wayîrê a bon hawa mom fişta ra ci, minete keno. Moro Şa çik o? Moro Şa wuşîra Kurêşî ya. Kurêş kî, Hezretî Kurêş kî şîyo lê Bava Masur niştê hiş, wuşîra hu kî mor vîya. Ev nişto şîyo hata lê Bava Masur, o zaman wuşîrê dest vîya. A wuşîr nika tera. Kurêş ve Bava Mansur ra jumîn Baxin de dîyo. Baxin de dîyo, eke niştê heş, destê ho de mor bîyo. O mor kî Moro Şa bîyo. O Moro Şa kî wuşîr a, a wuşîr kî tera. Baxin de hurênda Kurêş û Bava Mansur esta, uza jumîn dîyo. Pulê Nazmîye de kî Doğa Kuresu esta. Nika mekanê Bava Kurêş uza ro. Na wuşîre ça îta ra? Kalikê mi Kudu Qol, eskera şîyo koyê ser, unca Nazmîye de ra. Dima jêrê şîyo koyê ser, mor şîyo kot, ma kî dima şîme. Şîyo koyê ser, koyê ser ra kî amo Qawune. Ta mekan gurete, ta ra ca nêşîyo. Ma kî hata kî wayîr kî vetî ta vindeno. Eke wayîr nêvejî, ta ra sono başka ca. Ma kî dima dey seme. Yanî na wuşîre virende kalikê to de vîya. Kalikê to ke hata kot şîyo, şîyo kamcî dewe, tey berda, peyco en penîye de amo îta. Moro Şa kî şîyo kot, ma dima şîme. Î şî ma, jêrê şîye, ma dima şîme. Sima Moro Şay dima fetelîyê? Moro Şay dima fetelîme. Na wuşîre ra çinay rê vanê Moro Şa? Na wuşîre eke îta cem kî guret, her kam kî çi nîyet ra amo, îta çimê dey de çî oseno. Jûyîne mor oseno, jûyîne vorek oseno, jûyîne domon oseno, jûyîne aslan oseno. Çimê kam de kî miro zerrê so çik vi, o ser o yeno verê îson. Pekî na Moro Şa piren ra, kam ke wast ey pirenê dey ra vezeno, çutir vejînê, se kenê? Pirenê dey ra dewres ancax, jî Alî Efendî, jî Hasan Efendî, ra ho ra evli, artık na dinya ca verda, da bî artık, na dîne ra vejî, şî dê artık ha bi dinya ra bî bütünleşmiş bî, î ancax î vezenê. Re, î dewreş kî îta nika honde çin ê. Ama ho osneno, unca tenge de yardımcı beno. Î dewreş kî îta bêrê cem bivejê, îta unca vejîno, ho osna, ho keno eskera. Tu nika ta hîrê mom fişta ci. Nî ça çor nîyê, ça di nîyê, ça hîrê yê? Ra ma de hîrê her zaman, her daim hîrê yo. Haq, Muhammed, Ali aşkınaydır. Seveta dînûn o. Do de kî ra takip kerdene, yanî ra ma ra hona honde zarê dînû zof nîgirîno, herhalde mi ra hên oseno. Onun için îta kî fazla wek nîkeno. Hata îta ra ma îta ra me kî de, şima kî çime, dima seme. Moro Şa ke kata şî, sima kî dima ra sonê. Dima ra seme. Nika hona îta ra ma îta girîdo, ma mecbur îta ra unca. Moro Şa key piren ra vet, kam vet? Alî Efendî veto. Alî Efendî ra dima keş nîveto hona? Dêpa jê Alî Efendî hona nîyamo dinya. Eke ame dinya, zahir batin kî zon û vezeno. Î bîn bes nîkeno vezêrê. Ya Alî Efendî ra qeyr kes? Kalikê mi, lazê ho. Î vete. Eke vet îta, kokîm ma estê, î dî wena. Van dîna ra qeyr kes bes nîkeno bivezo. Nîkeno vezêro, her kes kî dest nêerzeno ci. Çinay rê eke dest berzo ci ya vajîme pîrê dewrêsê ca ra bêro eke vezo se beno? Her çî mevela ho esto. Îsu kî ra Haq de doğru vî. Eke hataya ho esto, an beno eskera, o kî bine bes nîkeno vejîro. Van ke ma îson jêde sonê Koyê Duzgin, sonê Doğa Kuresu, sonê mezela Dewrêş Milîs, sonê Dêsê Muxundîye. Îson yenê ta, xeylê silxet, milet yeno ta. Yenê, jê virende nîyo. Jê virende nîyo. Çinay rê? Înû ra pers kerê. Î mirado vanê ke asker, sen asker. Mirado kam kî kot kî wast vano, mirad ma asker bikero. Kam kî yeno ta, o kî mirado beno yanî. Ma daîma yenê Haq, Muhammed, Alî, ra Haq de îta çilûr name ro, dawa keme. Vendeme Heq, vendeme jardero, vendeme ewliyawo. O kî ma rê yardımcı yo. Her zaman, her ca de lî ma der o. Roza tenge de ma rê wayirîn keno. Na do, na çevre têr yên îta, jer îta, jer îta cem cênê. Dormê, hata Mazgêrt cem, cemevî îta ro. Îta çilû nen ro, dua hu kenê, dilê hu cênê, miroda hu wazenê. Tenga kam kî esta ci rê yardım. Ra Haq Muhammed mumî vêsneme. Ta jede kam yeno, çi minetu keno? Uy kî dilê hu esto, uy kî ca de tenga hu esta, ca de nêweşîya hu esta, Haq, ra Haq de, uy kî barî yo, uy kî ra hu takîp keno, uy kî ra hu onceno, u yenî tay. Yê ke eve jü derd ame ta, derdunê ho rê derman dîyo, toa sima hesno pê? Derdunê ho derman vînenê hên senê. Mirodê ho cênê hên senê. Pesewo yîta toa kuna ra hewn vînenê? Pesewo ke kot ra honê ho vînenê, î kî wes amê tera wes senê, nîwes amê tera wes senê. Wayîrê bonê Morê Şay vano ke, Morê Şay ke kata şî, ma dime ra some. Dêma, belka ma ke reyna ameyîme yîta, Morê Şay zewv jü caa bîn de vîneme. Kam çi zoneno? Ewro Tuncelîye de, Muxundîye de mekanê Bomosur ra ameyîme sima dust. Yîta dewizo ma rê olvozê Kurêş Bomosur sero qesey kerd. Heftena Tuncelîye de zov ju ca ra yeme dustê sima, uzay ser o qesey keme. Hata heftena bimane weşîye de. Guna ma af kere, qusurê ma def kere.